Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ngaqsiq bala yaef nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, shuir khaqdzer dzerma laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer gui-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 145 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof yawzaq 1-anr nae 7-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu ngaq-euq Miqyaer-or, nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ngar jagaq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq guiqlanq-anr ngar jaceuq ma. Yawqnan navluf nawq-euq guiqlanq-anr ngar jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer huiqdui manrdui dui-awr jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-eu garkawv aqdui maqnoeq mircoer-a. Nawq nae mr-euq gardeuq-anr tiqzir sar-iq tiqzir jaceuq taef-a. Nawq nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr jagaq taef-a. Nawq-euq yawshaef khanqsaer garkawv aqyawfmaf ja-awr, nawq nae mr-euq zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu gardeuq-anr ngar sharnoeq sharsawr-euq ma. Nawq nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr mirtsaqzaq deuq ja-awr, nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ngar jagaq ma. Nawq-euq muiq-eu guiqlanq garkawv aqyawfmaf ja-awr, nawr ghawqshaq gaqnya-eu garkawv ca-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ngaqli maqkuv nganyaf daqzaq, Wyomintsov-anr jav-eu Leif Peterson, mawrner mawrkuv-anr nae Michigan tsov-anr ghof-ir-eu laer dovle luf-eu ma. Garmanr uicuiv kaq gar nafdui dui-eu mirbyav ghovkhanq uqghmq-anr tiqbawr taef-aer daef-eu arbawr bawrma uqduq, arjir jirma tiq mawr dawfluf gar hawmawr-euq ma. Dawqpae irkeuv ngae, suir khaqdzer dzerma khoermawr cawqdir lar-awr, mirbyav ghovkhanr khoertav zanqghae-euq mae. Uqshawq nanrma yawshaef tanq-eu mirnae, cafhmq-awr shuir lof-aer yawkawv yawkawv-aer ghae-eu khoer guirnyiq ni mawrlar-euq mae. Huiqdui dui-awr hawmuiq duidui-eu arjir pyeuf-eu lof-aer, tiqsheur zanqler paq-aer ghae lawyar, Miqyaer nae khoernav nav-aer baoq yawshaef huiq-eu baetaq-eu jeq-anr yamawr haw-euq guiqlanq huiqlaw hawr mir-a. Mqbae mirbae bae-euq ghaq, Miqyaer nae mr-euq zanqdui dui ler paq-aer mr-euq gar pyeuf-eu mae. Aqdui naqler-awr, gar khoerdeuq-anr sharsawr hawngae, khoerdeuq-anr bae-euq Miqyaer nuima taq-eu jeq-anr aqdui nuima saflar dawqtawvluf maqzanq maqtsov ler-aer maqghae nya mir-a. Khaqdzer dzerma khoermawr baoq huiq-eu Miqyaer-euq baenya duidui-eu zaqsiq tsawrganr garkawv dzawrmaeq laf-eu lof-aer durnya. Coqhoq navmanr-euq cirhaq cawqnir gha-eu, iqmalavshav lawrdae-anr irluv dzae pymq laf-eu hawr-eu, yaefsanq yaefshuir poq-eu, hawmuiq duidui-eu tsanqgav yamq, gawqjawq ghaqlawq deuq hawmuiq duidui nya-a. Maqnoeq maqdur-eu gar Miqyaer-euq garkawv aqdui-anr panmaeq-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq yawshaef khanqsaer byanaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu zanqler paq-aer ghae-eu aryamq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq gardeuq-anr sharnoeq sharsawr-eu gharduq mae. Heu ngaq Da-euq mirtsaq, heu-anr ngar sharsawr-eu, khaqlo arbawr mq hawr-eu lavsav yawf-euq aqlaf-anr zanqler nya-a. Aqmyanluf zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr hawcoer taq-awq. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae laf. Mirkhoeqtaf yawhaiq dzaer-anr bi dzaer laf. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyawr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv.